Mayapayapak po kay kaingan, talakad tapo para pangadyan, ing Regina Jelly. Kilagyuning ipa ang po ning anak at ning banalay Espiritu. Amen. Reyna ning banwa, tumula ka, Alleluia. Paulining meging karapat, dapat kang mibayit ang tingin kasna. Hallelujah. Sinubliyang mebye, anting sinabi na, Alleluia. No, correct. Ipanalangin mo kay aking Ginoo, Alleluia. Tumulak at magsaya, O Birhen Maria, Alleluia. Pauli ning Ginoo, tunay ang sinubling mebye, Alleluia. Manalangin tamo. O Ginoo, aking kapamilataning pangasubli ng mebye ning anak mo, hi Jesucristong Ginoomi. Minarapatan mong mietula king mabilog hayato. Hipabal mo, hipanigapumi, king kapamilataning pamagamuwa mo, ning birhen induna, hakamtan ming tula ning pie alanganga. Pauli na namang Kristong Ginoomi. Amen. Amen. Ligay king ipa at king anak at king banal na Espiritu. Ante mo isadyara ligay, ba't king kamumulan, ngayon ikapilan man manggaman, king alanganga. Amen. Ligay king ipa at king anak at king banal na Espiritu. Ante mo isadyara ligay, ba't king kamumulan, ngayon ikapilan man manggaman, king alanganga. Amen. Ligaya king ipa, king anak at king banal na Espiritu. Ante mo isadyara ligay, ba't king kamumulan, ngayon ikapilan man manggaman, king alanganga. Amen. Please kneel as we pray the Jubilee Prayer. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Mayapayabak po kaya kayo ngayon, ing magmisa tamo po'y Reverendo Padre John Paul Morales. King lagyuning ipa, ang poning anak, ang poning banal ay Espiritu. Amen. Ing grasya ni ginutang Kristo ang sinubling mebye, ing lugod ning Dios, ating pamakyagom ning banal ay Espiritu, mantabeya kaya kayungan. At kaya ka antimuri. Happy Easter po. Happy Easter po. At show tayo mo king Sabado, kilob ning Oktaba, ning pamanyubling mebye. At bantang maging karapat dapat magmasusi kaniting banal na misteryo, ganakantala ring agawatang kasalanan, at anyawaran tamo, ing kapatawaran at pakalulu na ning Diyos. Aminan ko, King Diyos, sa mapamakalulu, at kaya kayo kapatad, ing mikasala kong bina, king pamisip, pamangamano ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king maya pasukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Ulinita, panigapuko, kang nuwa na Maria, kapilanman Virhen, karing sablang anghel ampon banal, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, king Diyos, sa ginutamo. King Diyos, sa lubos mayupaya, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamo sana, king Bie Alananga. Amen.
Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. O mapamakalulong ipami, paulining marugula grasya mo, para kalan mo laring sasalpantaya keka. Lingusan me, king lugod mo ing bale na pinili mo, banding sablang birian mong mibayit pasibayo, king kapamilatan ning binyag, kamtanda keka, ingalanganggang biye, itiaduan mi, king kapamilatan ning ginuming Yeso Kristo ang anak mo, ang mabibiyang pon magari kambe mo, king kametong aning banal na Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ring dapat daring apostol. May nga pamulala ring miyembro na ning konseho, inyang ikit da ing tepangan dalub,
di Pedro at Juan. At inya nga baluro, king karaniwan lamong taong alang pegaralan. Akilalara kanita king akayabe na lang Jesus. Dapot, ala na lamang malyaring asabi laban karela, uli na ning kayarap de mismo ing taong kinayap, ayatyu king siping da ri Pedro at Juan. Inya inutos dalang mako king sala na ning konseho. At kalwalda ri Pedro, mi sabi-sabi la ring miyembro na ning konseho. Ngarang mikukutnanan, nanong daptan tamo karing taong deti. Balo daring sablang tao keti king Jerusalem, king ila ring dinapat kaniting milagro. At etamo maliaring alinga diti. Ban nalalong mikalat karing tao iting pisasabian. Pasanting, tantuan tanalamong na magsalita kenuman king lagyo ng Jesus. Inya pepayaos dalang lungub pa si Bayo. At sinabi da karela, king nala magsalita o tuturo, king makananumang paralan, king lagyo ng Jesus. Dapat ngarang may kibat ni Pedro at Juan. Kayo na mismo ing matul, nung isaning matulid arap ning Diyos. Ing mamintu kami kaya kayo, o mamintu kaya king Diyos. Uring eke malyaring magsalita tungkol king ikit mi ampon dimdam. Lalo na lang tintuan may git ning konseho at kaybat binulos dala. Alala nga kita sangkan para parusan dala, uling pupuryandering sablang tao ing Diyos, uli na ning may palyari. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Pupuryanda ka o Ginoo, uling pekibatan mo ko. Pupuryanda ka o Ginoo, uling pekibatan mo ko. Omo niya kayong kapasalamatan king Ginoo, uling mayapya, wagas sinlugod na at alang angga. Gagawa na akong mayupaya at masika na ning Ginoo, ya imbabe kaligtasan kanako. Kaya kung pakiramdaman ng masayang kantaan, nin tagumpeding king toldara, ding memalen nin Diyos. Pupuryanda ka o Ginoo, uling pekibatan mo ko. Ingupaya na yang minye tagumpe king kekatang pamakilaban kareng kasalang. Kumate nunemye ko bang sabyan lang depat ning Ginoo, pero sana akong mabayat ning Ginoo, dapat na paintulot ing mateko. Pupuryanda ka o Ginoo, uling pekibatan mo ko. Ibuklat sila rin pasbol ning templo, lungob ko at pasalamat king Ginoo. Itim pasbol ning Ginoo, deta mo makatuliran, ilang keti daralan. Ginoo, ika ing kakong pasalamatan, uling kakong panalangin, kaya kang pekibatan, layon mo king pepagtagumpayan. Pupuryanda ka o Ginoo, uling pekibatan mo ko.
Itiyeng aldo tinatag ning Ginoo. Sukat tamong tumula, ampon magsaya. Ginuman tabi yake kayo, At keka timurin. pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. Domingong aba kamaranon kanita, kaibat ng sinubling mebye Jesus, pepakit yang mumuna kang Maria Magdalena, nung keno nala pepalwalan ding 7 demonyo. Pintala na lang Maria Magdalena, ring alagad ng Jesus, at belitanan nala. Disna na lang malungkot at manangis. Ere penwalan, niyang dimdamda kang Maria Magdalena, king mabiyaya Jesus, at king pepakit yakeya. Kay bat nanita, pepakit ya Jesus, king aliwang paralan, karing adwa, kabang maglakad lang papunta king baryo. Migbalik la Jerusalem, at belitara karing kayabera, ing milyari. Dapot, era lamo naman, peniwalan. Katataulian, pepakit ya Jesus, karing 12 kabang mamangan la. Sebiyana nala, uli na ning keyalandang kasalpantayanan at ning kesyasan dambuntok at uling elabisang maniwala karing menakit keya kaibat ng sinubling mebye. At sinabi ng Jesus karela, munta kayo king mabilo gayato at panaralye ing mayap abalita karing sablang tao. Ing mayap ng balita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Happy Easter po, kekongan. Happy Easter. Lupa ko pa pong Biyernes Santo. Yari na po yung Biyernes Santo. Ne po, mag-smile kayo po because we should live the joy of Easter. Pakibati yo po rin kasiping yo. Happy Easter. Yan, ne po. At syuta mo king Sabado, kilub ning Oktaba, ning Pasko ning pangasubling mebye ning Ginoo. At karing mga labasa na ebanghelyo dimdam tamo nung makananoy nga pong Ginoo, kaybat ng sinubling mebye pepakit iya, kareng tao, kareng kayang alagad, king miyaliwang paralan. At ngening Dominga, Sabado ngay ni dimdam tamo, king kanong Domingo, Domingo ya kanong abakamaranon, pepakit yang Ginoo, karening kayang alagad, kang Maria Magdalena, pepakit sa kanong Domingo, karening tawong maglakad pabalik king baryo, da pepakit iya, at karening kayang disipulo, apostoles, amamangan, pepakit iya, at penyabiyana nala, kasyas yun naman, buntok, hanggang eni, kayo pamaniwala, king ako sinubli kong mebye. Ing Ebanghelistang San Marcos, titimid na, ing dapat mayakit pa mo, king salaning krus, ing sablang sinabi ning Ginoo, bayo laman wala, ding kayang alagad. Makanya ning titimid na ning Ebanghelistang San Marcos, puring para kariyan Gentile, sining kayang sinulat, maging mong tuto, ing sinabi ning Jesus, kapamilatan ning krus, kapamilatan ning sala ning krus, at king kayang pamanyubling mebye. Makanya niya po, ing Ebanghelistang San Marcos, niya pinong pakiramdaman niya, ing Ebanghelistang San Marcos, panenang dudugtong karetang pepakayap ng Jesus, eyo pa mo panyabyan. Paneyang makanyan, eyo pa pangalat. Nung atin niyang gewang maya pinginong Jesus, king Gospel ng Mark, panenang
pasabi kareng tao, eyo pa mo panyabyan. Eyo pa pangalat. Bakit? Uling kailangan niya pang dumalan kasakitan, kamatayan at pamanyabiling mebye, ing anak ning tao, bayo da aintin ding sabla, ing depatana. Nyapin makanyan. So, ngening sinubli ang mebye, pintalano rin kayang apostol at ngeni aintin dana. Ngeni atalus dana. Kung bakit kanita, ing Ginoo, napaburing pasabi, king ya ing anak ning Dios, king ya ing kailangan da, king ya ing pakayap karela, nya pingeni, sige, panaral yun na, ing maya pabalita, karing sablang tao, ing maya pabalitang dimdam yu, denasan yu, pakit ko kayo. Sige, munta kayo king mabilo gayato, at panaral ye, ing maya pabalita, karing sablang tao. O this time, sabihan ng Ginong Jesus, yu pa niya biyan, ali, na makanta yung sasabihan ng Eni. This time, go and announce the good news to all people. Na napapasalikot, nune, pasabi na king mabilog ayado. Why? Because he already fulfilled his mission. Ing kayang kasakitan, kamatayan at pamanyubling mebye. And we are called to do that as well. Nung deng apostol, deng alagad, maging successful la. Successful la po. King mission da. Alawin niyo po, chutake ni kayong pisamban. Ale. Abalo tayong maya pabalita. Deng Espanyol, mintala Pilipinas. Deng Praili, mintala Pilipinas. Balo de kaya katamo, ing maya pabalita, ning Ginoo. At hanggang eni, pakinabang ng tamo. And we are called to do that as well. Itamo man sa nakataning apong Ginoo, ipamalita, ing kaya pa ning Diyos, ipamalita, ing maya pabalita, ning kakatang kaligtasan. Kapamilatan namo naman, ting sarili tamong pamibiyebye. Nepo, agkata-nakataning Ginoo, itamo man, balita tamo, king sinubli ang mebye ing Ginoo. Nyapin, lalawan-lawan dako po, makananyo pong pamalita ing maya pabalita, lupa ko pa pong Biyernes Santo. Nyapin, dapat masaya tamo. Ing tula, panandaman tamo, dapat mayayakit ka rin, itsura tamo. Nino mo mamanwala kaya kayo, sinubli ang mebyeng ginawa mo, makasimangot ka. Anak kang kaslamalupa. Nino po kayang manwala kaya katakanita. So, kapamilatan ning tula, ang popang lalam ning kaya katang kasalpantayanan, dakita mo ka rin aliwang tao, king tutuyapin sinubling mebye ing Ginoo. At ang gangeni, yan, pakinabang ng tamo, kapamilatan ning kayang amano, ang popang ing kapamilatan ning kayang bangketi, ing binyena, kaya katamo, ang gana king miras tamo king biye alananga. Amen. Kapatad, kambening tula, king pamanyobli ng mebye, ning ginutang Jesucristo, marapdaking Diyos sipa at manalangin, pekiramdaman nala at pekibatan, ding panalangin ning anak ng binang pakamalan, manalig tamong pakiramdaman nala, ring kakatang kayadwanan, at nga tamong sumabi, Ginoo, mula paboren, ding anak mong mamaus keka. Ginoo, mula papuren ding anak mong mamaus keka. Banding pastol, manimuna laking kasalpantayanan, at suywandong mong lugod, ding kawan, apit katiwala ng Kristo, ding karelang pamaningat, ipanalangin taking Ginoo.
Ginoo, wala paboren ting anak mong mamaus keka. Baning kabilugan na yato, makapagsayaya king kanuanan ng tunay kapayapan, ing kapayapan na babyan na mismong Kristo kaya katamo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, wala paboren ting anak mong mamaus keka. Banding magkasakit ang kapatad, aranasan lang miyalilan tula ing karelang lungkot, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, wala paboren ting anak mong mamaus keka. Baning kaya katang komunidad, may kakasalpantanayanan niya, at tetagan mo niya patutog, kimpamanyubli ng Mebia Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, wala paboren ting anak mong mamaus keka. Para king miyango na be, Santo Papa Francisco, ameni balang me mong lugod, kim banal akapulungan. Bang paki nabang nang na paulinim pakalulo mong ingablas, ang mga intulid karimeging tapat akatiwala ng kawan mo, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, wala paboren ting anak mong mamaus keka. Ngini adwan tamo'y sarilitang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, wala paboren ting anak mong mamaus keka. Ipa, balo mo ring dakal ng pamangailangan ning kekang balayan king biekete king yato. Pakiramdaman mo kami at pakibatan mo ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
Manalangin tamo kapatad, baning daon tamo matanggapya, harapaning Diyos si panglubos mayupaya. Tanggapan sana ning Ginoo iting dawon karinggamat mo, king kapurian po ni kaligayan ning lagyuna, king ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O malugod ay pami, parati mo kami sanang pagkalaman tula, king kapamilatanda reting misteryo ning kaligtasan mi. Pasiknangan mong parati, ing kasalpantayanan mi, alang-alang karetang kasopan na binyemo, para king alanganggang pangakabos, itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginu mantabeya, kaya kayo, At kaya ka antimore, itasyo ring pusuyo, makatas na la king Ginoo, pasalamatan taya, ing Ginu a Diyos tamo. iti karapat dapat tampon matulit. Tunepin, karapat dapat tampon matulid, sukat tampon makakabos, ing purya nampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon no karin man o Gino, lalong-lalo na kaniting kayaltawan, amiyayi niya i Kristo ing Paskuami, ampatiya, ing tunay kordero, amilalako king kasalanan ing iyato, aking pangamatena king krus. Linupig na ing kamatayan mi, at king pangasubli ng mebie, sibli na naman ing biyemi. Huli nita, ambering sa blangkoro ring anghel ning banwa, daralit kami king ligaya mo, alang tok ng ngamingan pupuri. Ikapining banaloy pa, ikaing sibol ning sablang kabanalan. Holinita panigapumi, itugtog me ing espiritu mo, anti mo ing titipang ambon kareting ayin mi, ban pabanalan nala, at para kaya kami, gawa na lang katawan, ampon daya, ning ginuming Heso Kristo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayo na kusang lubdi na ning Biena, king pamaylasa ampon kamatayana, kinwaning tinape. Pepasalamatan na ka at pinuri, binpiraso na ing tinape, dinwang na iti, kareng disipulo na nga na, kuwanan niya iti, ikongan at mangan kayo kaniti, uling iti yung katawan ko, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan, kinwaning kalis. Kasi bayo, pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang na iti, karing disipulo na nga na. Kuwanan niya iti, ikongan at minum ko kaniti, uling itiya ing kalis ning daya ko, ing daya ning bayo, ampon ning alanganggang tipan, amibubo, para kaya kayo at para karing sablang tao, paan kanita,
may patawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti, king pamigaga na kayo kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inabos mo kami, ikaing kalapagligtas, ikaing kalapagligtas, ikaing kalapagligtas, ing yato. Inyang ining gaganakan mi o mapamakalulungip pa, ing kamatayan ng ponpangasubli ng mebie, daraon mi yakeka, iting tinapening bie, at ing kalis ning kaligtasan, layon wing pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, at sumuyo keka. I kaming ansa ng misulusulo, king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kaming atimong metong, ning banal ay Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing banal na kapulungan mo ang makalagahanap king meto yato, at keni inawos mong mitipon kaniting maligayang aldo, ning pangasubli ng mebyeng Kristong Gino, king kayang tutong katawan. Ban mi ganapya, king lugod, kambe ng Florentino, ing obispo mi, ipasyano ing kaming obispo emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, lalo na yamong Noli, yamong Meg, at yamong Mark Anthony, ding sablang diakono, at ding sablang susuyo, king banal akapulungan mo. Ganakan me, ing anak mo, Ipapa Francisco, inawus mo ng meko ketiking yato, antiningking binyag mete ang kambe ng Kristo, mirakayanan niya naman sana, king pangasubli ng mebye. Ganakan mula naman, ding kapatad mi, aminuna ng pepainawa, king mabilog, apepainawa king pihong kapanayan ning pangasubling mebye, king pakalulu mo, idala mo la, at ding sablang mayango na biye, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biye halananga, ban kambe ning Nona Virgen Maria, induning Diyos, kambe ng San Jose ng esposo na, kambe ring nuwan mong apostol at ding sablang banal, ami biye kalugod-lugod kaya ka, king kaya kabaning panawon, apurian ang po napaligayan da kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambena, ampon, keya, kagumning banal na Espiritu, sablang parangalampon ligaya keka, o Diyos, ipanglubos mayupaya, manggaman king alananga. Ngeni manalangin tamo king ipatang at subanwa, karing amanong tiro na kekatamo, ning ginutang Yesu Kristo.
Ikabus mo kami, King sablang Maroko ipa, malugod mong ipaggalubing kapayapan, King panahon mi, ban King kasopaning pakalulu mo, mitimawa kaming parati, King pamanalipan ng kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan, King sablang kaligaligan, kabang panayan, ampon pagsadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya, ning dalapangabos mi, Yeso Kristo. Huling keka ing kayarian at ing kayopayan, amponing ligaya, manggaman king alanganga. O Diyos, sa ipami, ing ginuming Yeso Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko, babiye ko kay kayo. Emula sana babaligdan ding kasalanan mi, nunay ing panasinan mo, ing kasalpantayanan ning banalakapulungan mo, layon meng pamayapan ang ponpisan metungan, agpangking kaburihan mo, ikang mabibiyang pon magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning sinubling mebya ginuman tabi sa nakapilan man kaya kayo, At keka antemure. King Espiritu ng Kristong sinubling mebye, biyetaya king metong at metong, intandaning kapayapan, kapayapan po kaya kayongan. Nyo'y kordero ning Diyos, nyo'y milulako, king kasalanan ning yato, nuan laring mayawos, king apunan ning kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keka, dapat tegas may nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. O maganakang ipa, malugod meng lingusan nining balayan mo, antining pikaluban meng panibayong biye, karingalangang misteryo mo, pagkalub muna naman sana, ing mipaligayan niya keka, king pangasubling miye, king taulingaldo, itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ngeni parangalan tayo, hingdong Birhen Maria, Regina Celi, Alleluia, quia per meruisi portare, Alleluia, resurrexit, sicut dixit, Alleluia, ora pro nobis eum, Alleluia. Regina Celi, leitare, Alleluia. Quia premeruisi potare, Alleluia. Resurrexit, sicut dixit, Alleluia. Ora pro nobis eum, Alleluia. Pray for us, O Holy Mary, Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. God, our Father, you give joy to the world by the resurrection of your Son, our Lord Jesus Christ. Through the prayers of his mother, the Virgin Mary, bring us to the happiness of eternal life. We ask this through Christ our Lord. Amen. Ing ginuman tabe yake kayo, At keka antimony. at bendisyon na kayong mayupayang Diyos, ngambering kaya kayong pamilya, hingip pa, ang poning anak, ang poning banal ay Espiritu, Amen. ing misa mi daon ne, umeta na, at ipamalita, ing mayap, abalita, king mabilog ayatu. Aleluya, aleluya. Salamat king Diyos. Aleluya, aleluya.